аатым Федоров Александр. Уолан гимназия сэттис кылааска үөрэнэбин. Мин хос эһээм Федосеев Егор Николаевич 1946 сыллаахха Курбаахха төрөөбүтэ. Сэрии кэмигэр тимир ууһунан үлэлээбитэ. Оһох килиэп астыыр оһохтору оһорор этэ. Кини идэтэ суоппар, механик этэ. Эһээм дьон-сэргэ махталын Мин ылбыта, аатым онон мин Амелия киэн Ивановна. туттабын. Владимир Денисович Лонгинов аатынан Бээрийэ орто оскуолатыгар иккис кылааска үөрэнэбин. Мин Улуу Кыайыыны уһансыбыт киэн туттар хос-хос эһээлэрим. Кычкин Николай Данилович Уус Алдантан бэйэтэ тылланан баран 247 стрелковай дивизияҕа сулууспалаабыта. Никифоров Василий Семенович 1945 сыллаахха фроҥҥа барбыта, Японияны кытта сэриигэ кыттыыны ылбыта. Семенов Яков Афанасьевич Сунтаартан 1942 сыллаахха ыҥырыллан Бастакы Украинскай фроҥҥа барбыта. Илиини босхолооһуҥҥа кыттыбыта. Сулус орденнаах, Германияны кыайыы иһин мэдээллээх артиллерист уонна гвардия ефрейтор этэ. Ыраас халлаан, эйэлээх олох иһин махтанабын! Мин Ушницкий сандалбын, Окоймокко сүрүн оскуолатын ахсыс кылаан үөрэнээччитэбин. Мин эһээм Ушницкай Николай Никентьевич. 1941 сыл атырдьах ыйыгар сэриигэ ыҥырыллыбыта, Москва оборонатын кыттыылааҕа. Өстөөх элбэх атаакатын төттөрү охсоллоро. Дойду столицатын Хорсуннук көмүскээн мин эһээм Николай Ушницкай төрдүн үс сыллаахха ыараханнык бааһыран дойдутугар төннүбүтэ. Аҕыс оҕолооҕо, элбэх сиэннээҕэ. 1979 сыллаахха олохтон барбыта. Мин кининэн киэн туттабын. Мин хос эһээм Прокопий Алексеевич Самсонов Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыттыбыта. Кини Кини 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта. Курскай Тоҕойго буолбут кырыктаах кыргыһыы кыттыылааҕа. Онно ньиэмэстэргэ билиэҥҥэ түбэһэн нэһиилэ тыыннаах ордон кэлбит. Мин хос Хорсун хос эһээбинэн киэн туттабын.